Eigenlijk loke mi por bisa ta ku mi tabata promé un shop steward, pero mi ta kere algu di naturalesa mi tin ku mi ta gusta semper sali pa esun ku mi mira ku tin kos inhusto ta pasando kuné. Ora m'a postulá mi mes pa komisariado den CBV, esei tabata un momentu ku ami ta un hende mi no gusta krítika. Mi gusta duna un man, duna un aporte. Di e forma ei mi di kisas mi por yuda den e grupo, pasobra masha fásil pa bo para pafó bisa ku kosnan no ta kana. Anto ami ta bisa semper, Duna bo aporte, anto despues bo por papia. Anto asina mi a postulá mi mes pa komisariado, por bisa mas o ménos un aña pasá, 12, 13 luna pasá. Mi a postulá mi mes, mi a wòrdu elegí, anto mi a kuminsá kana e kaminda ègt sindikal. Na momento ku mi a drenta CBV, mi tabata tin mas o ménos 3 luna den dje. Anto mesora mi a ripará ku e ideologia ku ami tin pa ku e trahadónan, pasobra ami ta un hende eigenlijk tur ora mi ta riba vèlt, tur ora mi ta kombersá ku mi koleganan, ke mi konosé e doló di mi koleganan. Anto mi di, "Epa, e loke ku ta pasando no ta ideologia, e loke ku mi ke pa wòrdu hasi pa mi koleganan." Pero mas kohe manera mi ta bisa, for di prinsipio, pa mi tin un kampaña, lo mi no tira ku lodo, lo mi no papia nada ku ta robes, pero mas tantu lo mi usa pa bisa kiko ami ta para p'e. Anto esei ta e parti, e momento despues di 3 luna m'a skohe pa bira, nan ta bisa un palabra, parlamentario independiente, asina mi tabata us'é, pasobra ora m'a kuminsá sali pa e trahadónan di e forma ku na mi manera di mira tabata e forma ku nan ta verwacht pa bo t'ei pa nan. Pasobra mi ta kere sindikalista por ta nan ta mira mas di ora tin un problema. Pero ami ta kere mas den e parti ku nos tin ku kuminsá prevení. Papia ku bo miembro, skucha bo miembronan. Sa kiko ta e doló ku nan ta biba. Ami a topa miembronan ku kisas bo no ta tin ku ni bai dilanti ku nan. Solamente bo ta tin ku skucha nan, tende nan, duna nan un konseho. Anto e miembro ta bai traha bèk riba su werkvloer na pas.